Orkuvandamál Norðlendinga á að vera búið að leysa innan árs, en þá mun Kröfluvirkjun hefja rafmagnsframleiðslu ef allar áætlanir standast og þá á byggðalínan svonefnda reyndar einnig að verða fullbúin. Kröfluvirkjun, góðan dag. Krafla á sér stórmerkilega sögu. Hún hefst 1975 þegar er farið að byggja stöðina. Það vantaði á þeim tíma virkjun hér í þennan landsfjörðung og þá fengum menn þá hugmynd að fara og virkja jarðhitann. Við höfðum reynslu héðan úr Bjarnaflagi, þannig að við vorum ekki alveg að hoppa út í eitthvað sem við þekktum ekki. Starfsmenn Orkustofnunar við Kröflu áttu í nokkrum erfiðleikum í haust við að loka borholu sem skyndilega byrjaði að gjósa. Seinna það ár þá komu Kröflu eldar sem gerðu svona strik í reikningin varðandi byggingu og framkvæmdir á þeim tíma og sérstaklega gufuöflun. Þetta hérna sem við sjáum, hérna er leirnjúkurinn, það er með ljósa leirnum og það byrjaði að gjósa þar. En annars voru gosin lengra í norður og norður í gjástykki. Þetta olli allverulegum vandamálum hjá okkur við að fá góða gufu, því kerfið var miklu flóknari heldur við gerðum ráð fyrir í upphafi. Við Kröflu verkefni þá höfum við lært að það skiptir máli að byggja upp Kröflu í smáum skrefum. Fyrst skoðum við og borum kannski holur, skoðum hvað þær eru að gefa og göngum svo rólega áfram. Það því það verður að vera þetta samtal í náttúruna. Við lærum það mjög snemma þegar Kröflu eldar byrjuð. Það þarf ekki endilega að fara í stóra virkin í byrjun og þarna erum við að setja upp þau sjálfbærni viðmið sem að við ætlum að nota til frambúðar við að nýta svæðið. Það er stefna Landsvirkjunar að allt það sem er tekið upp úr jörðinni í tengslum við jarðvarmavirkjun verði sett niður aftur. Einhver rúmlega 80% af öllu skiljuvatni er sett niður í jarðhitageyminn og við erum að vinna því að fá síðustu svona 20% með. Allar þessar rannsóknir hafa verið að skila sig og við erum núna til dæmis að vinna að því að ná jarðhita gösum aftur ofan í jörðina. Þannig að við erum alltaf að hugsa og leita leiða til að gera betur og nýta auðlindirnar sem best sem okkur er treyst fyrir. Ég myndi segja að Krafla er svona vagga jarðhitans á Íslandi. Hún er mjög spræk, hún er á fullu aflið í 350 daga ári, sínum 60 megavöttum. Og það er fullt að búnaði hérna sem er bara búin að snúast og snúast í 40 ár og hefur aldrei verið skipt um. Á síðasta ári þá var uppbyggingartíminn á búnaðinum var 99,9% sem er mjög hátt. Og hún er að skila sínu í dag og mun skila sínu alveg fram í næstu áratugi. Það er svona búið að vera hér að grína þess völdi þó að sóksvirkjarnir séu orðnar 80 ára gamlar. Þá voru vélarnar í Kröflu búnar að snúast fleiri snúninga. Varðandi þessar gufuvélar, það er atriði númer 1, 2 og 3 að það sé að gufan hún sé hrein. Ef hún fær gott ráefni þá skilar hún góðu líka. Starfsmennir þeir eru mjög stoltir af þessari virkjun og þykir reglulega vænt um hana. Og þeir vita hvernig að klappa henni og held henni gangandi. Við höfum öll sem við störfum hér mikla taugar til þessara stöðar. Við erum farin að sjá tækifæri út allt í kringum jarðvarmann og jarðvarminn býður upp á mikla möguleika á fjölnýtingu. Til dæmis hafa jarðböðun og Mývatni vaxið í kringum Bjarnaflagið og Krafla sjálf er orðin geysi vinsæll ferðamannastaður. Það gefur okkur gífurleg tækifæri til þess að vinna með og þróa annan iðnað en orkuvinnslu. Þetta er bara mjög spennandi tímar líka framöndan.